Helo, fy enw yw PC Ian, ac wy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Rhan fawr o fy swydd yw eich helpu chi i'w gadw'n ddiogel ac allan o drwbl. Rydw i eisiau siarad gyda chi am cadw'n ddiogel rhag trosethau trisgar a throsedd cyllyll. Mae angen i chi wybod beth yw'r gyfraith ynghylch cyllyll ac arfrau llafnog. Rydw i eisiau eich helpu chi i feddwl am un o'r mythiau y tu ôl i pam y mae rhai pobl ifanc efallai'n dewis cario cyllyll. I wybod sut i'w gadw'n ddiogel pan rydych chi allan yn y gymuned. I wybod beth i'w wneud os ydych chi'n gwybod am rywun sy'n cario cyllyll. Ac i ddewis byw bywyd heb gyllell. Mae'r gyfraith yn dweud ei bod yn anghyfreithlon gwerthu cyllell i unrhyw un dan 18 mlwydd oed. Oni bai fod gan y gyllell lafn sy'n plygu yn mesur hyd at 3 modfedd, sef 7.6 cm neu lai, enghraifft cyllell Ben Swiss Army. Ei bod yn anghyfreithlon cario cyllell yn gyhoeddus heb reswm da. Reswm da fyddai cyllell bysgota enghraifft. Oni bai fod gan y cyllell lafn sy'n plygu yn mesur hyd at 3 modfedd neu lai. Ei bod yn erbyn y gyfraith cario, prynu neu werthu unrhyw fath o gyllell sydd wedi ei gwahardd neu ddefnyddio unrhyw gyllell mewn modd bygythiol. Mae hyn yn cynnwys cyllell lain y 3 modfedd. Y newyddion da yw dydy'r mwyafrif o bobl ifanc ddim yn cario cyllell. Mae Cymru'n le diogel iawn i fyw. Mae'r chydig o bobl ifanc sy'n dewis cario cyllell fel arfer yn dweud eu bod nhw'n gwneud hynny mwyn i diogelwch personol ac i'w wneud i'w hunan deimlo'n fwy diogel. Ond y gwir amdani yw, dydy cario cyllell ddim yn eich gwneud chi'n fwy diogel. Myth yw hynny. Rydych chi mewn gwirionedd yn llai diogel os ydych chi'n cario cyllell. Mae cario cyllell yn gwneud chi'n fwy agored i niwed, oherwydd gallai'r gyllell gael ei ddefnyddio yn eich erbyn chi. Mae dibynnu'r gyllell i'ch diogelu eich hun yn golygu nad ydych chi'n cynllunio'r ffordd orau o gadw'n ddiogel. Os ydych chi'n cario cyllell, rydych chi'n fwy debygol o ddioddef ymysodiad neu gael eich bygwth gan eraill sydd o bosib hefyd yn dewis cario cyllell. Cael eich ynafu neu'n waith gan eich cyllell chi eich hun. Ynafu neu hyd yn oed lladd rhywun gyda'ch cyllell. Gall hyn gynnwys ynafu pobl sy'n cael eu hunan yn y ffordd wrth geisio atal yr ymladd. Yn bwysig iawn hefyd, byddwch yn llawer mwy tebygol o gael eich arestio gan yr heddlu. Rydyn ni gyd eisiau teimlo'n ddiogel yn ein cymunedau, a dyna pam y dylwn ni ddweud os ydyn ni'n gwybod am rywun all fod yn dewis cario cyllell. A cyfrifoldeb pawb yw helpu cadw ein cymunedau ni'n ddiogel. Un ffordd y gallwn ni wneud hynny yw'r reportio rhywun all fod yn cario cyllell, neu unrhyw arf arall. Gallwch chi wneud hyn drwy ddefnyddio Fearless. App ar-lein yw Fearless sy'n ei gwneud i'n bosib i chi reportio'r trosedd. Fydd neb yn gofyn am eich manylion personol. Mae Fearless yn hollol 100% yn ddienw. Os ydych chi'n poeni am ffrind all fod mewn peryg, siaradwch ag oedolyn rydych chi'n ymddiried ynddynt, neu cysylltwch â Fearless. Mae eich gwybodaeth chi yn ein helpu ni i ddatrys troseddau ac yn gwneud eich cymunedau ni yn fwy ddiogel i bawb. Diolch am wrando.